Watée neukalon keubeusaran Allah di dalam Isra Mi'raj, pakiban Allah mampu dalam watée hana trok simalam bisa beurangkat dari Meukah u Baitul Muqaddis, lheueh nyan ék u langét keutujôh, woe lom keunoe u bumoe, gohlom suboh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Pertama, sama-sama geutanyoe pujoe Allah serta tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Berikutnya, takzim, takrim, kemuliaan lôn tuan dan geutanyoe bersama kepada gurée-gurée geutanyoe banmandum, Abi di USI dan yang lain-lain, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, gurée-gurée majlis taklim, pada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Raja Imum Masjid, seluruh perangkat pemerintahan gampông, istimewa sekali kepada seluruh jamaah, pencinta ilmu, pencinta agama, nyang bak malam nyoe geutanyoe hadir keunoe, ikhlas niat untuk tambah amal, tambah ibadah, dan dengan harapan neubri beureukat lé Allah. Semoga setelah acara geutanyoe nyoe nyang talakukan, geutanyoe semakin baik, semakin sukses, dan neubri beureukat lé Allah. Semoga geutanyoe hasanah fid dunya, bahagia di dunia, juga bahagia di akhirat. Bak malam nyoe dalam rangka taperingati Isra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, geutanyoe talaksanakan acara tausiah berupa majlis ilmu, juga sama-sama tanyoe berzikir. Di saat tanyoe berbicara tentang Isra Mi'raj, tanyoe akan terbayang kepada beratnya perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menegakkan agama Islam. Pakiban suka duka Rasulullah. Karena Isra Mi'raj adalah salah saboh peristiwa luar biasa yang terjadi di saat Rasulullah sangat duka, di saat Rasulullah sangat beban, merasakan pahit menghadapi tantangan-tantangan dakwah. Saat pih nyan keuh Rasulullah neupeu-Isra Mi'raj oleh Allah untuk neupeuleumah kebesaran dan keluarbiasaan kekuasaan Allah. Tanyoe tateupeue bahwa Islam mulai berjaya setelah periode Madinah. 13 thon di Meukah, Rasulullah dalam penderitaan dan phet karena perlawanan yang luar biasa oleh kaum musyrik di Madinah menghadapi tantangan yang cukup berat. Hanya padub-padub droe manusia yang setia membantu Rasulullah. Nyang laén igeuniréng Rasulullah ureuëng hina-hina, ureuëng gasien-gasien. Le tokoh-tokoh Awak rayeuk-rayeuk han tem ikot peujuangan Rasulullah. Han tem meuiman. Salah satu tokoh yang melindungi perjuangan Rasulullah adalah paman, yaitu Abu Thalib. Karena na Abu Thalib, maka hinan Rasulullah terlindungi. Meuhan sineuk pabéh. Meunyoe kon meutheun keutokohan Abu Thalib, maka leubeh gencar lom dilawan peujuangan Rasulullah. Abu Thalib nyoe sidroe tokoh. Jadi, ya Abu Thalib, gobnyan geumeuiman han di gobnyan. Ha, na gengsi gobnyan. Gengsi Abu Thalib, horot bak peurayeuk aneuk keumuen. Hai peurtama, gobnyan si tuha gobnyan, apa keu Nabi. Mainoe bak jak ucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah," seumeuntara Muhammad nyan aneuk keumuen, maka nyan hinan brat. Ha, gengsi. Hai gengsi ureueng chik ngon aneuk. Baik tanyoe yah dak beuhebat that aneuk na gengsi. Ha. Na gengsi. Padahai leubeh hebat aneuk ka. Leubeh malem aneuk, leubeh saleh aneuk. Teutapi kareuna nyan aneuk teutap puji aneuk, pulông aneuk. Meunan cit Abu Thalib. Ya Abu Thalib, meunyoe awak jak seurang Rasulullah, nyan geupeugah pengumuman laju. Siôn bulée Muhammad nyawöng ilôn beuh. Nyang bék poh-poh. Sehingga ipeugah strategi. Peugah strategi lé kaum musyrik untuk poh Nabi Muhammad. Untuk poh Rasulullah. Igantoe aneuk muda laén. Ha, igantoe aneuk muda laén. Hai Nabi Muhammad watée mantong muda. Jak cok aneuk-aneuk muda Quraisy padit-padit droe, jak jok. Jak jok keu Abu Thalib. Hai Abu Thalib hai, nyan aneuk keumuen droeneuh. Neujok keu kamoe keudeh. Gata kaco jih, gadôh jak kheun-kheun keu tanyoe tukang taseumah peutông. Jak seueb-seueb Tuhan tanyoe. Cuman tu geulantau, cok aneuk kamoe keudroe neuh. Padit droe peureulée gantoe. Aneuk keumuen droeneuh saboh mantong. Di kamoe meugantoe aneuk muda laén meujok keu droeneuh meusiplôh pih jeuet. Yue gantoe, lakée gantoe. Aléh pané peundapat. Dudoe Abu Thalib peue geujaweueb. Paih carông awak kah. Kacok, kajok aneuk kah, kayue peulara bak lôn. Kalakée aneuk keumuen lôn, keuneuk poh. Hai jok aneuk jih yue peulara keu geulantoe. Icok aneuk keumuen Abu Thalib neuk poh. Hana geutem Abu Thalib. Sehingga terpengaruh ngon pengaruh tokoh-tokoh musyrik Abu Thalib. Na pernah terpengaruh keu? Karena tokoh-tokoh jak kan terpengaruh gitu ya. Ha. Terpengaruh Abu Thalib untuk jak tham Rasulullah berjuang. Sehingga Abu Thalib peugah, "Hai aneuk keumuen hai, hai Muhammad hai, kapiôh keudeh. Bék lé kalanjutkan ata nyan. Nyoe ka sayang keu lôn, meunyoe ka patéh lôn, kapiôh keudeh." Peue neujaweueb lé Rasulullah, "Mata uroe jipeuduek ateueh bahô uneuen lôn, buleuen ateueh bahô wie, nyang buet nyoe han lôn tinggalkan." Maka watée lagée nyan Abu Thalib geupeugah, "Ka kheueh meunyoe meunan, silakan jalankan. Nyang bék kapakat lôn sagai." Ha, kah kajak bu aju nyang bék roh lôn. Hai na ureuëng nyan. Gaya nyang bék hék gaya nyan. Bék roh geuh nyan, peubuet ju, bék roh geuh nyan. Nyan cari aman macam. Sehingga meuteut Rasulullah karena na Abu Thalib. Nyang keudua, na Khadijah, peurumoh Rasulullah, istri pertama Rasulullah. Khadijah adalah tokoh sidroe ureuëng kaya yang sangat berjasa kepada ureuëng Quraisy. Karena gobnyan konglomerat, tukang bri modal, ureuëng Arab gobnyan umum jih keureuja dagang. Jak meuranto dagang, modal bak Khadijah. Karena Khadijah istri Rasulullah, awak musyrik nyoe le berjasa dari Khadijah, maka hana meu'oh kiban. Meunyoe tailanya Muhammad, geutanyoe ka tailanya Khadijah. Meutheun ngon keutokohan Khadijah. Oleh nyan Khadijah lah nyang bantu peujuangan Rasulullah di saat hana lom na ureuëng laén. Teupat bak thon nyang sama, Rasulullah teungoh brat that itantang, mantong niet ureuëng meuiman, lam kondisi mantong fit. Watée nyan Abu Thalib wafat. Lam thon nyan pula Khadijah wafat. Seuakan Rasulullah udeb seubatang kara di dalam peujuangan. Teungoh hék hadapi peujuangan nyang mantong fit, hilang peundukung seutia, peundukung nyang kuat. Maka dalam kitab tarékh geukheun deungon thon nyan Amul Huzni, tahun duka bagi Rasulullah. Nyan kheueh lam Amul Huzni nyan, bak thon duka nyan, Nabi neupeu-Isra Mi'raj. Neupeuék u langét lé Allah. Isra, yaitu perjalanan dari Makkah u Baitul Muqaddis di Palestin. Mi'raj, dari Baitul Muqaddis, neupeuék lé Allah u langét. Nyang keu bak thon nyan, keupeue neupeu-Isra? "Linuriyahu min ayatina." Kheun lé Allah, mangat kamoe peuleumah keupada Muhammad teuntang tanda-tanda keubeusaran Allah. Mangat neukalon lé Rasulullah hal-hal nyang luar biasa. Watée neukalon keubeusaran Allah di dalam Isra Mi'raj, pakiban Allah mampu dalam watée hana trok simalam bisa beurangkat dari Meukah u Baitul Muqaddis, lheueh nyan ék u langét keutujôh, woe lom keunoe u bumoe, gohlom suboh. Hana treb. Deuh keuluarbiasaan keukuasaan Allah. Watée deuh keubeusaran, keuhebatan, watée nyan kheueh Rasulullah tamah seumangat lom. Teurlupakan keugundahan, teurlupakan fit karena kagum meulihat keukuasaan Allah. Nyang hana teuoh bayangkan lé geutanyoe. Nyang inti, tujuan neupeuék u langét lé Allah untuk teurimong seumbahyang. Man pakon seumbahyang teurimong idéh langét? Seumeuntara na keuwajéban zakeuet, keuwajéban puasa, keuwajéban ék haji. Pakon hana teurimong keudéh u langét? Pakon seumbahyang hidéh khusus teurimong? Inan menunjukkan hal yang terpenting, hal yang paling berharga di dalam Islam dan yang paling penting adalah salat, sembahyang. Inti kekuatan Islam, salat, sembahyang. As-salatu imaduddin. Seumbahyang nyoe tiang agama. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Soe nyang tem peudong seumbahyang, maka ka geupeudong agama. Faman tarakaha faqad hadamaddin. Ha, soe nyang tinggai seumbahyang, nyan ka geureuloh agama. Ukuran kong agama adalah pareksa seumbahyang. Sidroe pribadi peue kong agama geuh nyan atawa hana, pareksa kiban seumbahyang nyan. Semakin sempurna di dalam salat, berarti semakin sempurna agama. Saboh keluarga rumoh tangga, peue agama rumoh tangga nyan, pareksa seumbahyang lam rumoh tangga nyan. Saboh masyarakat kong agama atawa hana sinan, pareksa seumbahyang pakriban sinan. Jadi, hai kiban nanggroe nyan kong agama, jak data ureuëng seumayang jilée. Ya, padit droe na seumayang, padit droe hana. Meunyoe le nyang hana, nyan tanda reuloh agama. Meunyoe le nyang na, niet nyang hana, reuloh cit, reuloh bacut. Nyan na ukoran. Sehingga hukuman Allah Taala terhadap ureuëng tinggai sembahyang, i donya brat, i akhirat pih brat. Singoh uroe akhirat, uroe akhirat, phon ilée geutanyoe seumayang ilée. Geupareksa seumayang. Meunyoe seumayang hana beureh, laén hana geupareksa lé ju. Nyang ka jeulaih lam nuraka. Phon that geupareksa salat. Sehingga bala ureuëng tinggai seumayang trok bak i donya. Mulai hana beureukat puih meurumpok raseuki, hana nak teuteugedi meurumpok, hana beureukat, hana beumanfaat. Le hal-hal. Ideh mulai lam kubu pih na azeub, meunyoe trok keudeh u padang mahsyar, meunyoe ureuëng tinggai seumayang, maté hana geutaubat, geubah rupa lagée bui. Rupa geubah. Sehingga masa Rasulullah, karena mukjizat Rasulullah geupeuleumah kepada sahabat, na sidroe ureuëng meuninggai, tiba-tiba muka lagée muka bui. Geudong jak Rasulullah nyang pareksa, "Pakon nyoe muka ka lagée muka bui?" Tanyong, "Peue nyoe hana puasa?" "Puasa na." "Meunyoe puasa na, meunyoe ibadat-ibadat laén na." Bang tanyong bak keuluwarga, "Seumayang na?" "Seumayang nyang kubeuet." Oh, berarti sabab tinggai seumayang. Maka Rasulullah na meudoa, "Ya Allah, bék neuseksa umat lôn, bék neupeudeuh inoe i donya azeub umat lôn kareuna tinggai seumayang. Meunyoe neupeuleumah ka keuh ideh uroe akhirat mantong, ya Allah, hina that umat lôn. Meunyoe gara-gara tinggai seumayang, watée maté meuubah rupa lagée rupa bui, nyoe ka hina that umat lôn. Maka bék neuubah inoe i donya, ya Allah. Ka keuh uroe akhirat mantong neuubah." Cuman tameudoa tanyoe, seumoga tanyoe bék roh nyang jeuet keu muka lagée muka bui nyan, tameudoa bak Allah. Maka bék tinggai-tinggai seumayang. Nyan teungoh kan nyoe ureuëng hana seumayang. Adak beutari that kan lagée muka bui trok keudeh. Hinoe ganteng keudeh. Trok keudeh ka lagée hi bui. Tam tatusoe pih, teumeuhôi Abdul Manaf. Siap ya. Muka bui, oh, si Manaf. Oh, ada kuturi dah. Husein. Si Sen ko. Saban hi mandum. Até meuhôi nan mungkin baru turi. Ka saban hi. Akibat tinggai seumayang. Cuma hai tapike, Karena meu-eu hana seumayang, sehingga geuanggap sepele. Peue lôn mantong hana seumayang, kôb jai ureuëng laén hana seumayang. Meusepele teuh. Jadi lingkungan nyoe nyang meurubah cara berpikir. Padahai saboh seumayang tinggai, saboh seumayang. Na riwayat hadis 70 thon lam neuraka. Meunyoe hana sempat qada dan taubat. Saboh riwayat teuk 60 thon lam neuraka. Takheun laju 60 thon saboh seumayang tinggai hana meupeue taubat. Man meunyoe siuroe padum boh seumayang? Meunyoe hana taseumayang siuroe, padum boh? Padum boh? Hana padum boh tinggai meunyoe siuroe hana seumayang. Mulai suboh sampai insya tan taseumayang. Padum boh tinggai berarti? Limong kan? Man 5 kali 60 padum? 5 kali 60. 300 thon lam neuraka, kan? 300 thon. Boh tatem theun 300 thon lam neuraka. Meunyoe taseumbahyang lam siuroe limong boh watée, saboh seumbahyang ka hana leubeh 15 minét. Nyan takoh keu tueng seumbahyang laju. Tueng seumbahyang sampai seumbahyang 15 minét kan. Meunyoe limong boh seumbahyang, hai 5 kali 15 minét. 75 minét kan? Sijeuem 15 minét siuroe. Korban watée untuk seumbahyang. Korban watée hék that maksud jih taseumbahyang nyan. Meuha-meuha teukeudeh. Tapi hék jih sijeuem 15 minét. Nyan seumbahyang sempurna. Meunyoe seumbahyang geutanyoe bagah-bagah le, seupajan trok deh nan. Hana tathèe ka trok bak saleuem keudeh. Korban watée sijeuem 15 minét. Uroe nyoe ci piléh. Ci seumiké siat ci piléh. Peue tatheun nuraka 300 thon atau tatheun hék sijeuem 15 minét? Kiban teuh tacok. Tatheun hék that seumayang. Lheueh tatikui bak tabeudôh hék that cit. Tapi hék jih padum? Sijeuem 15 minét. Han tatem korban sijeuem 15 minét tapeusapat mandum. Tagantoe tatheun azeub neuraka 300 thon, peue pakat meunan? Tatem. Han tem ka keuh bèk tinggai-tinggai seumayang. Nyan siuroe. 10 uroe padum thon? Siuroe 300 thon. Siuroe taudép hana taseumayang saboh watée. 300 thon lam neuraka. 10 uroe 3000 thon. Taudép lam donya. Mana meutrok kan 100 thon. Tapi gara-gara siuroe hana seumayang udép lam donya, 300 thon lam neuraka. Nyan ka jihitung-hitung laju. Jih tanyoe nyang na tinggai-tinggai seumayang, jihitung laju. Ka jeuet kada laju, taubat laju deh. Bèk meunyeusai. Hék bak peurasaan sagai. Kada. Bèk tacok watée tabeuh-beuh. Uroe nyoe le teubeuh watée, meudit takada seumayang keudroe nyang tinggai-tinggai, nyan bèk ilée taibadat. Leupah laba, tapi teubeuh watée bah hana peureulée. Uroe nyoe le teubeuh watée. Hai uroe nyoe ka lalo ngon media. Ha, nyan teubeuh watée inan, bubena watée teubeuh. Watée tapeuriksa, na seumayang gohlom kada. Tapi lalo ngon ata nyan, aléh phon tapeugah, singoh peugah pula ilom, lusa peugah pula ilom, nyang barô ka abéh tuwoe teuh. Ha, ukeue laén lom, lalo ngon ata nyan. Malaikat geutuléh ata engkon-engkon nyoe. Sehingga karena penting sembahyang, Seumbahyang nyan sangat utama, teurimong idéh ateueh langét keutujoh. Meunyoe seumbahyang bèrèh, keuhidupan akan bèrèh dan akhirat akan bèrèh. Éh na bèrèh seumbahyang taseumbahyang, éh nan akan bèrèh udép dan maté tanyoe. Karena leungkap lam salat, ci seumbahyang bit-bit. Leungkap na nyang salat, baik untuk keupeuntengan udép dan keupeuntengan maté. Tanyoe udép lam donya nyoe lam ulèe teuka nyoe raseuki. Ka nyoe ilèe? Lam ulèe teuka mita raseuki. Ha, mita-mita raseuki lam ulèe masa depan leubeh baik, leubeh mudah raseuki. Ha, até tajih sabe tayue meudoa bagoe, neumeudoa beumudah raseuki lôn. Kok peureulèe keu raseuki kan? Peureulèe kan? Nyan na lam seumayang cit. Hai lam seumayang. Nyan bèk lé panyang-panyang. Watèe taduek antara dua sujud. Peue doa tameudoa? Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Nyoe doa nyan, "Rabbighfirli, ya Allah, ampunkan dosaku." Tanyoe paleng beuruntung meunyoe Allah neupeuampon dosa. Baru geutanyoe seulamat dari azab neuraka, beuampon dosa. Baru tanyoe tamong lam syurga juga beuampon dosa. Baru jiôh dari bala-bala lam keuhidupan apabila geutanyoe teurampuni dosa. Ampon dosa. Lheueh nyan peue lom? Warhamni. Ya Allah, neugaséh keu lôn, neubri rahmat keu lôn. Kasih sayang Allah nyan hal nyang luar biasa. Meunyoe geutanyoe neusayang teuh lé Allah, na bahagia? Paleng bahagia apabila jadi hamba kesayangan Allah. Silakan laén benci, hana bahaya, asai Allah neusayang. Udép lam bumoe Allah. Maté, watèe maté nyang na cuma Allah nyang soe bantu geutanyoe. Singoh uroe akhirat juga akhirat ata Allah. Neuraka ata Allah. Keuputosan sidroe ureueng rhot lam neuraka, keuputosan Allah. Syurga milék Allah cit. Alangkah bahagia apabila jeuet keu hamba nyang disayangi Allah. Hamba-hamba kesayangan Allah. Na meurasa stres neuh hilang kasih sayang Allah? Nah, padé dah. Ya bri neuh watèe hana sayang lakoe nyan habéh stres geuh. Ka ya? Enggak sayang lagi lah. Enggak cinta lagi lah. Padahai hana geusayang lé Allah. Hana teuingat. Bah dak sayang that lakoe watèe. Dak rezeki geutanyoe geubi, meunyoe na geubi lé Allah cit. Ka nyo? Tadi keudi geuh nyan geutanyoe maté, geupeuudép lé lakoe teuh. Ha, geupeuudép. Nyoe lôn karab maté, neupeuudép dah. Ha, seh, seh. Óh lheueh nyan meunyoe maté sidroe teuh cit, hana ya éh lakoe keudéh lam kubu. Ka ya? Na ya éh. Bah janji jameun seuhidup seumati. Padé dah. Jeuet geuklik siat sagai. Teuka meuninggai klik siat sagai. Ladôm pih kon ikhlas that geuklik. Kon teuingat keu peurumoh geuh, teuingat keu droe geuh. Hana lé droe ka meuninggai peurumoh nyoe. Payah tamita 15 manyam teuk tanda teupat mita nyoe. Ha, rumoh lagi. Hei, ka mita laén. Hana biet-biet that cit. Tadi keudi biet sedih, ha, gak sedih sabe-sabe cit. Nyan teumpat geutanyoe éh nyan dudoe ka éh gob. Na sakét? Tapi Tapi beuteupeue droe, teuh lheueh maté hana lé cemburu-cemburu nyan. Hana tapike nyan, tanyoe pike beutamong lam syeuruga. Bèk tapike that beurigeng ku. Nyoe inoe nyoe taingat nyoe maté droe geuéh gob nyan, peue sakét. Uroe nyoe sakét. Watèe ka maté pane sakét lom. Barô deuh keu nyan nyang tapeureulèe. Barô deuh idéh peue laén. Leubeh peunteng syeuruga, leubeh peunteng seulamat dari neuraka. Hana, duek geusayang teubatas. Tanyoe taharab kasih sayang bak manusia nyoe. Droe manusia sendiri butuh kasih sayang ureueng laén. Taneuk lindungi droe teuh bak manusia nyoe, droe sendiri meumasalah. Nyoe tameugantung bak ureueng laén, nyan droe meumasalah hai peuglah, tanyoe peuglah droe teuh bak gob. Maka butuh kasih sayang Allah. Beujeuet keu hamba nyang disayangi. Pat doa nyan? Na lam seumbahyang cit. Warhamni, wajburni. Neusempurnakan kekurangan-kekurangan lôn. Pat nyang kureueng-kureueng neupeusempurna, ya Allah. Nyan pih tameulakèe bak Allah. Warzuqni. Warfa'ni. Ha. Lheueh nyan peue doa jih? Warfa', ya Allah, neuangkat deurajat lôn. Nyoe na hawa teuh keu rayeuk? Na hawa keu rayeuk? Hana. Hai, watèe dihina lé gob, kok beungèh di kayang, nyan kok iya dikeubeuet tanda. Supaya mulia, mulia di sisi Allah. Nyoe kon bak manusia. Supaya geutanyoe terangkat derajat di sisi Allah, juga na lam sembahyang. Lheueh warfa'ni pulang, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa' warzuqni. Neubi rezeki keu lôn, ya Allah. Na peureulèe keu rezeki? Na sila sembahyang? Rezeki sinyal lam ulèe, na sila sembahyang. Warzuqni wahdini. Neupeutunyok lôn, ya Allah, bèk sisat. Juga na lam sembahyang. Nyan baru duek antara dua sujud, kan, ya? Duek antara dua sujud, seluruh kebutuhan donya dan akhirat na inan. Meunyoe ka neuteurimong peue nyang tameulakèe hinan, selesai masalah. Wahdini wa'afini. Sejahtera, sehat, sejahtera, selamat. Ha, selamat di donya, selamat di akhirat. Wa'afini, afiat. Lé udép nyoe beusejahtera, sehat, bèk rhot lam malapetaka. Beunyaman udép geutanyoe. Nyan na lam doa, afini, kan? Nyan baru antara dua sujud. Seluruh kebutuhan tanyoe dunia dan akhirat na lam seumayang. Nyan bèk lé laén-laén, fadilah baca-bacaan nyang laén, fadilah fahla-fahla seumbahyang. Nyan bèk lé nyan tabahas, nyan tabahas nyan luar biasa jai lom. Tapi, duek antara dua sujud. Meunyoe beutôi-beutôi khusyuk teuh, watèe nyan tameudoa beutôi-beutôi tamohon bak Allah. Bèk keureupang-keureupung. Teubeudôh dari sujud. Beumeuseunia teuh tameudoa ju bacut. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini. Beutateupeue maksud nyang tameudoa. Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, keusalahan lôn. Warhamni, neugaséh keu lôn, ya Allah. Neubi rahmat, ya Allah, keu lôn. Wajburni, neusempurnakan kekurangan-kekurangan. Warfa'ni, neuangkat deurajat lôn, ya Allah. Warzuqni, neubi rezeki keu lôn. Peulom, "Wahdini," neupeutunyok lôn, ya Allah. Ha, neupeutunyok bék roh lam sisat, bék roh meutamong lam aliran sisat nyan. Asai na aliran sisat, roh tanyoe pui keue aju. Ha, oleh nyan, "Wa'afini," afiah, selamat sejahtera. Man meunyoe hana taseumbahyang, pajan teuingat teuh. Hana roh tameudoa, asai na seumbahyang rutin tameudoa. Leungkap. Lheueh boh bak doa tahajud, bak peue-peue laén leungkap na. Jadi meunyoe beres salat, segalanya akan beres. Donya akhirat akan beres. Tapi Allah neupeugah lam Al-Quran, "Fa innaha lakabiratun." Seumbahyang nyoe kon buet meu'en-meu'en. Hai ipeubuet lé ureuëng hina-hina. Nyan buet rayeuk nyan. Kerjaan besar nyan. Kabiratun. Hai ipeubuet lé beurangkasoe ureuëng. Meunyoe ureuëng ka ék isalat, ilakukan salat, ék iseumbahyang, nyan ka luar biasa. Meunyoe ék jak u blang, ramé ureuëng ék meu-ue meunalih-nalih. Meunyoe mita raseuki hana geupiôh-piôh, nyan ramé ureuëng. Teutapi meunyoe untuk seumbahyang, han seuramé lagée ramé ureuëng mita raseuki. Untuk peubuet nyang paleng beuruntung seumbahyang, han seuramé lagée ramé ureuëng Jumat mita eumpeuen. Pakon? Itu hal yang sangat mulia. Soe nyang neupeumulia lé Allah, maka neuizin lé Allah untuk munajah ngon Allah. Meunyoe ureuëng hana taufik, hana izin Allah, han neutueng lé Allah, si han roh jiseumayang. Tanyoe watée taseumbahyang nyan ngon soe tapeugah haba? Ngon Allah. Ngon soe tamunajah? Ngon Allah. Na nyang leubeh besar dari Allah, na nyang leubeh hebat dari Allah, na nyang leubeh penting dari Allah? Hana. Tapi tapeugah jeuet lagée nyan untuk ék meusoe-soe. Maka meunyoe takalon ureuëng ka geuseumbahyang, istiqamah lam seumbahyang, tanyoe harus kagum keu ureuëng nyan, bék tapandang hina. Ta ureuëng kadang cukôp hina, gasien, meuténg paneng, hana yum bak manusia, teutapi geuseumbahyang teutap, itu manusia yang paling mulia, hormati. Donya nyan meukeue kafé geubri lé Allah. Tapi seumbahyang nyan han neubi lé Allah taufik untuk seumbahyang, keucuali hamba-hamba nyang neupeumulia lé Allah. Maka tameudoa bak Allah beuneubi taufik dan hidayah geutanyoe bék roh lam tarikus salah, ureuëng nyang tinggai seumbahyang. Fa innaha lakabiratun. Besar. Allah geupeugah, "Illa 'alal khasyi'in," keucuali ureuëng nyang ka istiqamah. Meunyoe ureuëng hana istiqamah lam ibadat, han ék seumbahyang. Nyang keujeuet lam Islam, meunyoe teudong atoran Islam, bak geutegakkan seumbahyang nyan, ancaman koh takue meunyoe han geutem taubat. Ka geuyue taubat, han lé geuseumayang. Nyan huköman jih koh takue. Tapi meunyoe huköman koh takue, insya Allah han tinggai ureuëng seumayang, kan? Meusidroe ureuëng dan keunong koh takue. Tu bukan? Nyoe soe-soe nyang na seumayang koh takue. Na ureuëng keunong koh takue? Pasti han. Seumayang ju. Sikureueng-kureueng, bék keunong koh takue mantong. Man keupeue koh takue ma? Keujam that, meunyoe bak ureuëng meuiman hana keujam. Keutimbang udeb hana seumbahyang leubeh gét maté. Boh ci bayangkan. Siuroe udeb hana seumbahyang, kan 300 thon lam neuraka. Sibuleuen udeb kali aju. 10 uroe 3000 thon. Sibuleuen 9.000 thon lam neuraka, sibuleuen udeb hana seumayang. Sibuleuen udeb hana seumayang, azeub lam neuraka 9.000 thon. 10 buleuen padum? 10 buleuen hana seumayang saboh watée, 90.000 thon kan? Ka nyoe? Man sithon udeb hana seumayang. Padit reutôh ribée? 106.000 thon lam neuraka. Udeb sithon hana seumayang. Soe gét maté ngon udeb? Gét maté ju, hana treb lé lam neuraka. Maka untuk sayang keu ureuëng nyan, geupeumaté. Nyang bah meunyoe ureuëng hana seumayang, meunyoe hana rahmat Allah, hana neupeuamphon desya lé Allah, meunyoe beutôi-beutôi neubri kutukan lé Allah, trok bak watée meuninggai, ié muka neuubah lé Allah. Beda ié muka. Lagée muka krot, lagée ureuëng meutupet jaroe ngon bito kan. Krot, krot ka. Ureuëng meutupet jaroe ngon bito. Nyang keuh meunan. Nauzubillah. Maka tameudoa bak Allah. Ya Allah, neubi, ya Allah, taufik dan hidayah. Seumayang nyang tinggai beureukat, neubi, ya Allah, keumampuan untuk lôn qada mandum-mandum. Bék lé keu depan roh tatinggai seumbahyang. Karena hal yang paling beruntung udeb nyoe apabila geutanyoe tetap istiqamah di dalam salat, lam seumbahyang. Allah mantong neupeuwajéb keuwajéban salat, neupeuék Nabi keudéh u langét, u langét keutujôh. Meunyoe nyoe lagée wajéb phon cit, kok brat dalam. Meunyoe phon cit 50 boh watée. Phon watée peuwajéb phon 50 boh watée. Mai Rasulullah mungken hana brat, woe ju keunoe. Alah pih na meurumpok Nabi Musa inoe yue. Ya hase hai bamai 50 hai kubu ya. Gisa lom keudéh. Ka keuh gisa lom, trok keudéh pukul 5, tinggai 45, geubalek lom, tanyong padit ureuëng. Limong, tinggai 45 teuk, oh hase, lakée gisa, gisa lom, lakée kureueng lom, hai kubu nyang umat teuk, 45 boh watée. Gisa lom, peukureueng limong lom. Gisa lom padit kureueng. Ka 10 ka, tinggai 40 teuk. Oh hai gisa lom hase, hana tapeubuet teuk. Yue gisa sampai sikureueng goe gisa. Limong limong, padit nyoe sikureueng goe gisa. Padit. Hana jai gulang. Hai sikureueng goe gisa, sikureueng kali limong kan? Hai puhan tatudek teuma keu 45. Maka meunyoe 50 kureueng 45 padit? Tinggai limong kan? Na ureuëng nyang lam sidroe-droe pike lé, na lakée kureueng sigoe teuk. Ya, ya. Bukan na seumayang-seumayang. Perasaan na lakée kureueng sigoe teuk ureuëng nyan. Tiga saboh watée tanda lé. Oke, dah ke 10 lé. Ha, cinta nyang bak ureuëng hana seumayang, ai rabet salah lé sikureueng goe sagai gisa. Hana 10 goe. Bèk pike 10 nyan, 50 kureueng 50, sehingga meuteupora ka ngadang seumayang. Memang bahaya that dalam seumayang. Macam bala meurumpok tu. Maka seumayang. Dan qada seumayang. Meunyoe seumayang sengaja tatinggai. Tasaja tatinggai. Kon kareuna teungeut, kon kareuna uzur. Cit saja aju hana taseumayang. Nyan qada fur, wajéb segera. Kiban makna segera? Meunyoe hana sibuk deungon hajat kehidupan manusia nyang butuh, nyan wajéb pergunakan watée untuk qada seumayang. Teusidroe ureuëng agam. Gobnyan na keuwajéban binafkah peurumoh. Maka geujak keureuja untuk cari nafkah nyang wajéb. Untuk keupeuntengan nafkah nyang wajéb, meunyoe hana keureuja, hana ngon geutunai nafkah nyang wajéb. Nyan jeuet hana geuqadha, geumita nafkah, nafkah wajéb nyang han jeuet han. Oh dudoe ka sakét iek, payah gatoh iek, geujak WC. Togian siuroe na rutin geujak manoe, manoe beungoh, manoe seupôt. Nyan jeuet geuhana geuqadha seumayang. Teutapi di luar hajat insan nyang butuh untuk keuhidupan, hajat geuh nyan, nyan hareuem geupeurgunakan watée keu peue laén hana geuqadha seumayang. Duek-duek keudroe, seumayang tinggai na hana geuqadha. Duek-duek keudroe, peugah haba keudroe, cerita-cerita keudroe. Nyan hareuem, walaupun hana geumupat pih. Hareuem, pakon hareuem? Karena gobnyan wajéb pakék watée untuk qadha seumbahyang nyang geusaja geutinggai. Cuman meunyoe seumbahyang hana tasaja, lagée tanyoe malam suboh teulat jaga teuh. Teulat jaga teuh ka lewat suboh, baru jaga. Nyan hana tasaja tatinggai. Mana wajéb seumbahyang, sabab ka jaga luwa watée. Wajéb diseumbahyang, teutapi hana wajéb seugera. Ha, han dosa teuh meunyoe tapeuteulat. Tapi meunyoe nyang tatinggai sengaja, cukup le nyang jeuet keu dosa. Taduek-duek keudroe, peugah-peugah haba keudroe, hana tapakék watée untuk taqadha salat, taqadha seumbahyang. Nyan beudosa. Ladôm na ureuëng peugah, "Pane na wajéb qadha seumayang?" Hai geuh peugah na hadih, na hadih. Barô seumayang di luwa watée, meunyoe teungeut tatuwoe, meunyoe saja hana payah seumayang lé. Ha, nyan ureuëng hana muphom haba. Meuhana tasaja pih payah qadha, peulom tasaja. Nyan lagée ureuëng deungoe haba. Deungoe haba geupeugah, "Soe-soe nyang rhoh meucok silop lôn, wajéb pulang, neupulang siat." Na ureuëng geusaja, na geupulang nyang sabab geusaja. Bak peugah pengumuman, "Soe-soe nyang na meutuka silop, neupulang keunoe." Ilôn kon meutuka, saja meutuka, berarti jeuet hana pulang. Pane meunan muphom. Meusaja, meuhana tasaja pih payah pulang, peulom tasaja. Si wajéb seugera. Meuhan beudosa. Dudoe, taduek-duek peugah haba. Man peue dosa peugah haba? Kon dosa peugah haba. Dosa hana pakék watée untuk qadha salat nyang sengaja tinggai. Nyang bék na lé ureuëng peugah, ladôm na ureuëng, "Man geuseumayang sunat pakri?" Ladôm na seumayang sunat. Nyan teuk pulo tika belum puasa ka trok ureuëng peugah. Nyan nyang hana seumayang peureulée, nyan hareuem seumayang tarawéh. Dia ka peugah hareuem seumayang tarawéh. Maho jak, ka duduek pada kupi keudroe. Kon hareuem seumayang tarawéh. Hareuem hana qadha seumayang. Seumayang wajéb nyang tasaja tatinggai. Seumayang tarawéh teutap sunat. Pakék watée keunan hareuem, seumayang hana hareuem, pakék watée mempergunakan waktu keu kon qadha haram. Tapi meunyoe watée hana geuseumayang sunat, seumayang wajéb pih tan, nyan leubeh gét geuseumayang sunat. Nyang bék bak that-that nyan, seumayang sunat tan wajéb hana. Nyan salah. Teubiet keudeh. Peue seumayang sunat keunoe, droe seumayang peureulée hana seumayang. Nyan ka leupah cara ureuëng peugah. Kon cara ka leupah. Keuneuk leubeh ureuëng nyan sunat tan, peureulée hana. Meutamah jiôh lom. Keutimbang hana peureulée, Gét geuseumayang sunat. Ketimbang hana peureulée. Ketimbang hana mandua, gét geuseumayang sunat. Ketimbang saboh, gét peureulée. Jadi nyang kira-kira meunoe laju, na tanyoe na tinggai seumayang. Hai seumayang tarawih keu dua-dua rakaat. Nyan sira seumayang tarawih, tanyoe bék taseumayang tarawih. Nyang tinggai-tinggai seumayang. Taseumayang suboh laju, taikot laju Teungku Imum. Hai Teungku Imum keu dua rakaat seumayang tarawih. Tanyoe nyang tinggai seumayang, na seumayang suboh dum tinggai. Ka keuh tanyoe Teungku Imum seumayang sajan seumayang sunat tarawih dua rakaat. Tanyoe ka likot dia. Nyang tinggai seumayang suboh, sajan seumayang peureulée suboh, likot imum laju. Man jeuet. Jeuet nikot imum tarawih. Ureuëng seumayang tarawih pun jeuet, asai saban. Nyang bék nikot ureuëng seumayang jeunazah. Ureuëng tinggai seumayang jeunazah, ureuëng kan niet seumayang suboh inan. Nyan hantar. Jadi keuneuk leumbot, Bu. Tanyoe pahala peuudeb malam na, man pahala tarawih hana, tapi pahala qiyamul lail na. Seumayang ka glah, takata. Ya, aju seumayang dia kata-kata aju nyang tinggai-tinggai. Ha. Oh, meunyoe taneuk qada maghrib, ka keuh lheueh geusaleuem ureuëng seumayang tarawih, tabeudôh dia saboh rakaat teuk. Meunyoe taqada seumayang isya, lheueh ureuëng nyang geusaleuem tarawih, tabeudôh dia dua boh rakaat teuk. Ha. Jadi, nyang tanyoe lheueh buet na peuudeb malam. Ka hana seumayang tarawih, hana meutarawih nyoe. Hai ladôm na ureuëng nyang seumayang tarawih tan, seumayang qada tan, man kon meutarawih. Jadi, bék meutarawih, ka hana seumayang tarawih, bék meutarawih. Kata-kata seumayang keudroe teuh. Nyan ka beutôi. Meunyoe lagée nyan leupah beuruntung. Nyang bék meunoe teuingat qada seumayang teuka maté. Atawa ka han ék lé, ka teutiek ka lumpuh, barô teuingat keu qada seumayang. Tok satu seumayang keudroe watée han ék lé, ipeutueng lé gob pih han ék lé. Watée nyan barô teuingat keu ibadat. Watée ka ipeugah lé ureuëng jih, ureuëng jih ka i rumoh sakét, ka stroke. Peue watée nyan teutobat? Uroe nyoe teungoh teuga, teungoh sehat. Bék ilée enteuk lheueh-lheueh nyoe, bak lheueh-lheueh nyoe. Dudoe ka até ka sakét teuôt lheueh tapeucikok, hana tapeutupat, watée nyan rencana qada seumayang. Lheueh tapeucikok, hana tapeutupat lé. Lheueh taduek, hana tabeudôh lé. Watée nyan keuneuk qada seumayang. Nyan watée nyan, leupah jak, watée nyan barô sadar. Watée ka hana teunaga, barô meunangis, ro ie mata meunyoe timoh keusadaran. Seandai jih rôh mantong teuga lôn jameun lôn ibadat leupah bahagia, meuitem teuga lagée jameun leupah seunang, lôn ibadat keudroe pih hana lé. Nyang na peunyesalan, nyan gohlom meuninggai. Maka tobat yoh mantong badan sehat. Beujuang, perbaiki masa depan, selamatkan diri selama mantong kuat dan sehat. Utamakanlah segala-galanya sembahyang. Tameudoa bak Allah, ya Allah, neubri taufik dan hidayah keu geutanyoe untuk mampu taseumbahyang beuseumpurna, talakukan salat beuseumpurna. Ya Allah, neubri keu kamoe nyang hadir di sinoe mandum, ya Allah, ureuëng nyang na curahan taufik dari Droe, supaya ke depan ureuëng nyang mampu kuat melakukan salat. Cukup berbahaya apabila roh tatinggai seumbahyang dan han sempat tatobat, mengakibatkan satu waktu 50 tahun, 60 tahun lam neuraka. Teutapi hana peue-peue, hana bahaya. Meunyoe nyawöng mantong lam tuboh, tanyoe mantong na teunaga tatobat, taqada seumbahyang nyan. Ka jeuet nyan ilée untuk pengajian, tatamong dalam sesi nyang keudua. Wallahu a'lam bishawab.